Equipa Sub-20 Timor-Leste se participa em qualificação Taça Ásia em Rua Rua Nur Sentolu, onde se realiza em Indonésia. Qualificação Taça Ásia FC em Rua Rua Nur Sentolu é uma competição Mane Internacional, onde realiza onde termina a equipa onde se participa em fase grupo Taça Ásia Sub-20 AFC em Rua Rua Nur Sentolu. Tamen ekipa la Faik Nurak mos partisipa e turnamen trofere, hori hara maru tiketi, batasa Asia rihun rua nulur sentolo, lebih se realiza iha Uzbekistan. Ekipa la Faik Rasik teke esfors makas iha kualifikasaun Wain Hira, hakarak ultrapasa batasa Asia rihun rua nulur sentolo. Tamba se kontra ekipa forti, hanesan ekipa nasional Sub-20 Indonesia, Vietname, no Hong Kong iha Grupo F. Aventura Timor-Leste é a qualificação da Taça Ásia Sub-20, Rihun Rua Rua Nulur Sen Rua, Seiha Hu contra a Indonésia e a Loron San Nulur Sen Hat, Fulan Setembro Ne. Segundo jogo, Sei contra a Vietnã e a Loron San Nulur Sen Len. No jogo, Iku Sei Kipa La Fai Tura, Sei contra Hong Kong e a Loron San Nulur Sen Walu, Fulan Setembro. Taça FC Sub-20 Rasik realiza o Rabaral Sen Hat Nulur Sen Ida e a NB. Inisia desde Rihun Datusia, lima nulur sensia, iha nasaun Malaysia, tapi hanesan umana yang primeru, no ekipa nasional Korea do Sul, sehanesan ekipa nabi kampiang barak liu ho trofeu sa nulur sen rua. Ekipa kobertura reportazen desportivas. Atu hetang informasaun faktuais no atuais, kata haluha inscreva iha kanal RTTL, hanehan butang notifikasaun. Fo comentário na faixa tutan ba media social siraseluk.